Selamat siang, perkenalkan nama saya Bergita Lake, saya mahasiswa semester 8, Pendidikan Anak Usia Dini. Di sini saya akan membuat video simulasi perbaikan pembelajaran. Dengan tujuan perbaikan, meningkatkan kemampuan motorik halus anak melalui kegiatan mewarnai di kelompok B PAUD Busnit Bele. Melalui hasil pengamatan saya di PAUD Busnit, ada beberapa identifikasi masalah, yaitu yang pertama, dalam kegiatan menulis, 6 dari 11 orang anak belum bisa menulis dengan baik. Yang kedua, 3 dari 11 anak kesulitan menggerakkan jari tangan saat melakukan pengenalan angka melalui penjumlahan menggunakan jari tangan. Yang ketiga, 4 dari 11 orang anak kesulitan membedakan angka dan huruf, seperti angka 9 dan huruf G, angka 4 dan huruf G. Berdasarkan 3 masalah yang teridentifikasi saat refleksi tersebut, saya memilih masalah nomor 1, yaitu dalam kegiatan menulis, 6 dari 11 orang anak belum bisa menulis dengan baik. Masalah ini muncul karena saya menggunakan kegiatan menebalkan yang bersifat monoton dan tidak menarik sehingga membuat siswa atau anak merasa bosan. Jika masalah ini tidak diselesaikan, maka akan dapat menghambat perkembangan motorik halus anak dalam hal menulis. Saya akan memperbaiki pembelajaran melalui kegiatan menebalkan huruf dengan menggunakan kegiatan mewarnai agar lebih menarik dan terinteraksi. Masalah ini muncul karena saya menggunakan kegiatan menebalkan yang bersifat monoton dan tidak menarik sehingga membuat anak merasa bosan. Jika masalah ini tidak diselesaikan, maka akan dapat menghambat perkembangan motorik halus anak dalam hal menulis. Saya akan memperbaiki pembelajaran melalui kegiatan menebalkan huruf dengan menggunakan kegiatan mewarnai agar lebih menarik dan interaktif. Dari analisis masalah tersebut, maka saya merumuskan masalah sebagai bagaimana meningkatkan kemampuan motorik halus anak melalui kegiatan mewarnai di kelompok B PAUD Busnit Bele tahun ajaran 2024. Pagi anak-anak PAUD, apa kabar hari ini? Puji Tuhan, luar biasa. Yes. Wow, semangat karena kabarnya luar biasa. Ini juga kabarnya baik. Oke anak-anak PAUD. Tadi kan kita sudah buat lingkaran, bernyanyi, berdoa, pengenalan hari tanggal. Oke, sebelum kita mulai kegiatan, Ibu mau tanya, siapa yang masih ingat kegiatan kemarin? Iya betul, kamu kegiatan kemarin itu hujan, betul, kemarin itu kita membuat terjadinya hujan, betul sekali. Iya betul, kita ada membuat simulasi terjadinya hujan. Oke, betul sekali. Nah, sekarang anak-anak lihat dulu, Ibu mau tanya. Di depan Ibu itu ada apa saja anak-anak? Betul, ada lem, ada apa lagi? Ada pensil warna, betul sekali. Ada gambar. Ya, di sini Ibu mau tanya, di sini ada gambar apa saja anak-anak? Coba Ibu, anak-anak jelaskan kasih Ibu. Betul, ada gambar pelangi. Berarti ini hari kita belajar tentang tema alam semesta, subtema gejala alam, subtema pelangi. Betul sekali. Oke, sebelum kita mulai kegiatan, kita menyanyi lagu pelangi. Siapa yang tahu lagu pelangi? Oke, tahu semuanya. Oke, kita menyanyi. Pelangi, pelangi, alangkah indahmu, merah, kuning, hijau di langit yang biru. Pelukismu agung, siapa gerangan? Pelangi, pelangi, ciptaan Tuhan. Hore, semuanya bisa menyanyi. Oke, di sini Ibu ada pegang gambar apa anak-anak PAUD? Betul, gambar pelangi. Gambar pelangi itu ada berapa warna anak-anak PAUD? Ada berapa? Ada 3, betul. Ada warna apa saja anak-anak PAUD? Ada warna merah, ada warna kuning, dan ada warna hijau. Oke, pelangi itu muncul kapan? Muncul di siang bolong atau setelah hujan? Betul, kakak. Pelangi itu muncul bersinar dan kena sisa-sisa air hujan, maka akan muncul pelangi atau akan muncul cahaya yang berbentuk pelangi, itu berbentuk warna-warni. Oke anak-anak PAUD, ini pelangi ada berapa warna? Ada merah, kuning, dan hijau. Pintar sekali. Oke anak-anak PAUD, di sini pelangi ada berapa warna? 3 warna, betul sekali. Dan Ibu mau kasih tahu lagi, pelangi itu bukan hanya 3 warna saja, namun memiliki 7 warna. Yaitu yang pertama, coba anak-anak sebut. Merah, jingga, kuning, hijau, biru, nila, dan ungu. Pintar. Jadi anak-anak PAUD, sebenarnya warna pelangi itu ada 7 warna seperti ini. Tapi yang biasa anak-anak PAUD lihat di pelangi itu dia seperti yang tadi, dia hanya memiliki 3 warna. Namun kita anak-anak PAUD kita harus tahu bahwa pelangi itu ada 7 warna. Oke anak-anak PAUD, kegiatan yang pertama kita akan melipat kertas yang Ibu sudah mewarnai menjadi 3 warna, yaitu ada warna apa? Merah, kuning, dan hijau. Di sini kita akan melipat kertas ini menjadi bentuk pelangi. Oke, cara lipatnya kita sama-sama lipat ya anak-anak PAUD. Cara lipatnya seperti ini. Kita balik kertas seperti ini, kita lipat. Ya, seperti ini. Ayo, betul sekali. Oke, lanjut ke kafe. Betul sekali itu. Di sini kita akan taruh lem di bagian tengah menggunakan lem kertas. Oke, dia seperti ini anak-anak. Oke, ya. Nah, sudah bisa kan bentuk pelangi? Jadi pelangi itu dia seperti setengah lingkaran. Seperti apa? Setengah lingkaran, betul sekali. Oke anak-anak PAUD, Ibu kan sudah bagi kertas kosong seperti ini. Pegang, kita lipat bagi 2. Ya, lipat bagi 2 seperti ini. Betul sekali. Setelah itu kita simpan dan kita taruh lem di bagian tengah. Oke, gantian. Setelah itu kita taruh pelangi yang sudah berbentuk di atas lem.
Oke, seperti ini. Kita taruh lagi lem di bagian depan. Dan kita menggunakan kapas sebagai awan. Ya, sudah semua? Oke, betul sekali. Jadi dia seperti ini. Di sini ada kita lipat kertas menjadi bentuk pelangi. Jadi pelangi itu dia seperti ini. Dia hanya memiliki setengah lingkaran. Dan di sini kita menggunakan kapas sebagai awan. Oke, hebat, cantik kan? Anak PAUD. Yang kedua, Ibu telah menyediakan gambar pelangi yang belum diwarnai. Di sini ada juga pensil warna, yaitu ada warna apa? Merah, ada warna kuning, betul sekali, ada warna hijau. Ada warna apa? Hijau, betul sekali. Oke, sebelum kita mewarnai, Ibu mau kasih tahu bahwa di sini kita mewarnai gambar pelangi menggunakan bentuk horizontal. Horizontal anak-anak tahu tidak? Oke, tidak tahu betul. Bentuk horizontal itu kita mewarnai menggunakan pensil. Cara pegangnya seperti ini, anak-anak. Oke, betul sekali. Ya, di sini kita mewarnainya ke arah samping. Dia horizontal itu dia hanya ke arah samping. Seperti ini anak-anak. Oh, berarti kita mewarnainya dia ke arah samping, tidak bisa ke atas, tidak bisa ke bawah atau bulat-bulat. Jadi dia itu hanya bentuk horizontal, berarti dia ke arah samping. Jadi contohnya seperti ini anak-anak. Ya, yang pertama itu warna apa? Merah. Oke, kita mewarnainya ke arah samping. Jadi seperti ini. Terus, ya setelah warna merah kita menggunakan warna apa? Kuning, betul. Habis itu warna apa lagi? Hijau, betul. Oke. Ya, jadi kita mewarnai seperti ini. Dia terus ke arah samping. Ya, lanjut anak-anak PAUD sampai selesai. Oke, betul, sudah selesai. Hore, pintar. Jadi, ya seperti ini. Cantik kan? Jadi, kalau kita mewarnai menggunakan bentuk horizontal, dia akan terlihat rapi seperti ini, anak-anak PAUD. Di samping semua. Kalau kita tidak menggunakan bentuk horizontal, ada yang lagi atas, ada yang lagi bawah, berarti tidak bagus seperti yang kita sudah mewarnai. Oke, hebat sekali. Kita tepuk hebat dulu. Tepuk hebat. Aku hebat. Kamu hebat. Semua hebat. Yes, yes, yes. Oke, anak-anak mulai senang tidak? Oke, kegiatan berikut. Di sini kan ada kertas kosong. Di sini kita menulis kata pelangi. Siapa yang sudah bisa menulis kata pelangi? Oke. Ya, pelangi itu ada huruf apa-apa saja anak-anak PAUD? Anak-anak PAUD ada huruf P, pintar, ada E, ada L, ada A, ada N, ada G, ada I. Pintar sekali, anak-anak sudah bisa menghafal huruf pada kata pelangi. Oke, sekarang kita menulis kata pelangi. Yang pertama itu huruf apa? P. Oke, P-nya anak-anak ikut Ibu. Yang pertama kita tulis 1. Kita tulis garis lurus. Setelah itu kita buat apa lagi? Buat perutnya di samping bagian atas. Oke, sudah bisa lanjut lagi. Ada huruf apa? E. Itu kita tulis 1 dulu. Tarik strap di bagian atas, tarik strap di bagian bawah, lanjut lagi di bagian tengah. Pintar. Sudah semua? Sudah. Oke, sekarang lanjut lagi apa? L. L itu ada 1, kita tarik ke samping lagi di bagian bawah. Hebat. Ada A, satunya dimiring. Habis itu 1 lagi di sebelah, potong di bagian tengah. Iya, betul sekali seperti itu. Hebat. Oke, tambah huruf apa? N. N itu kita tulis 1 lurus. Garis miring di atas, dari atas kakak, iya, dari atas ke samping, jangan penuh, setengah saja. Lanjut garis lurus ke atas. Iya, betul sekali, dia seperti ini, N. Oke, sekarang G. G itu dia setengah lingkaran atau seperti huruf C. Kita buat huruf C dulu, tarik satunya setengah di bagian ini, lanjut lagi potong di bagian atas, betul. Siapa yang tahu huruf I? Oke, I-nya kita buat apa? Iya, betul sekali, kita tulis huruf 1, potong di bagian atas dan di bagian bawah juga. Wah, hebat, semua sudah bisa tulis kata pelangi. Oke, luar biasa anak-anak PAUD. Oke, anak-anak PAUD, tadi kan kita sudah kegiatan, kita sudah istirahat. Sebelum kita pulang, Ibu mau tanya, anak-anak merasa senang atau tidak hari ini? Luar biasa senang. Oke, tepuk semangat. Semangat, tepuk semangat. Yes, hore, semuanya semangat. Oke, kalau semangat, Ibu mau tanya, tadi itu kita belajar tentang apa saja? Belajar apa? Pelangi, betul sekali. Tadi kita buat apa? Betul sekali, tadi kita buat pelangi. Melipat kertas menjadi bentuk pelangi. Luar biasa, anak-anak ingat seperti anak-anak punya gagah sekali. Oke, habis itu kita buat apa lagi? Gambar mewarnai pelangi seperti ini, hebat. Oke, karena tadi kita sudah buat kesepakatan di awal bahwa siapa punya yang mewarnai lebih bagus, maka kita akan menempel atau memajang gambarnya di tembok. Oke, tadi siapa yang bagus? Ada Mita, ada siapa lagi? Ada Listi, ada siapa? Oh iya, ada 3 orang yang kita pajang nanti. Oke, tadi setelah kita membuat pelangi, kita buat apa lagi anak-anak? Kita menulis kata pelangi, betul sekali. Kata pelangi, siapa masih ingat tadi ada huruf apa-apa saja? Ada huruf P, E, L, A, N, G, I. Luar biasa. Oke, terima kasih anak-anak PAUD. Oke, sebelum kita mulai, kita berdoa. Berdoa penutup. Tadi kan kita sudah berdoa di awal, sekarang kita berdoa penutup. Oke. Atas nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Selamat siang anak-anak PAUD. Selamat siang. Oke, dah.